Ib ntus ces koj puas mus ua YouTube peb tej niag hauj lwm tus Hmoob ua nas lawm na? Koj hais peb cov niag YouTube peb niaj hnub ua ntawd. Tsis, kuv ces kuv ua thiab mas tab mas ib ntus no kuv so lawm thiab. Kuv kuj yuav luag tau txaus, kuv yuav luag txaus thiab os. Tshuav tsis ntev xwb los nyiaj kag. Kuv yuav tsis ntev thiab ntag na. Es koj ne ho li cas xwb? Kuv mas poj niam siab tsis kheev kuv mus li, kuv mas caum tsis tau ne. Poj niam siab zoo, ces nej mus YouTube, poj niam siab dav dav, coj mus YouTube nej cas tau nyiaj npawg kuv mas. Koj puab siab mas, mam ua mam mus, yus cas nyob nyob kuj yuav txaus. Niaj hnub siab siab no ces yog hnov kuv tuaj hais peb rov qab mus thaij nas. Siab na. Nyob zoo, mus dab tsi los na? Dab tsi los na? Kuv tau hnub no kuv ua YouTube no, YouTube khav khav tau nyiaj, ces hnub no kuv tuaj mus ntxiv no tau ib qho nyiaj ces kuv tuaj mus leej nyiaj nam nyiaj hnav loj tiag. Hnub no ces nyiaj nyob hauv ntag los? Nyiaj dab tsi no phooj ywg? Nyiaj dollar xwb. Nyiaj dollar los? Es cov no yog nyiaj YouTube ntag los? Nyiaj YouTube mas. Tag no neb los YouTube zoo cas yog hnub tau txoj kev no xwb. Wb tes zaum no tes kuv lub tes tseem yuav luag txaus xwb. Ho niag npawg no lub mas koj mam nug nws seb sib tham li cas xwb, kuv lub mas kuv yuav luag txaus thiab. Tab mas yog lwm hnub tau no kuv mam qhia koj paub na. Nej cov kwv, nej cov kwv ua cas thiab? Cas tsis pom tawm li? Kuv ces poj niam tsis pub mus YouTube ces ib txhij peb ua los ces kuv cia li nyob tsev li, kuv YouTube tsis nce li, kuv cia li ua tsis tau noj li. Koj lub YouTube ho ua cas, koj poj niam ho ua li cas, koj lub YouTube nce twb tsis nce, kuv saib mas zoo li qis qis pog xwb. Koj poj niam hais cas koj ho tsis ua mas? Poj niam mas, mus mas kuv yeej ua zoo zoo, ua ib yam thaum peb mus ntag na npawg na, tab sis mas kuv poj niam siab me me, ti ti them ces yus mus ua nrog yus cov kiag xwb los poj niam kuj tsis tshua kheev thiab ces ua ces kuv kuj cia li los saib nyuj pem roob pem xwb npawg. Li thiab. Tau no, kuv hais koj kwv na, mus hais poj niam yus khwv nyiaj YouTube xwb, khwv tau los yuav muab rau poj niam, tab sis yuav tau hais poj niam tias kuv mus khwv nyiaj xwb no mas tau los mas yuav nqa rau poj niam, poj niam thiaj kheev yuav ua na. Yog li ko ces txawm tias niam ntxawm lawv tsis pub koj ua los maj mam hais thiab, tsis yog yus mus, nim no deev hluas nkauj, tsis yog yus mus ua laib, yus mus khwv nyiaj ces nyaj lawv tsis to taub xwb, maj mam hais lawv, lawv yeej kam xwb. Nyiaj txiag yog tias yog yus khwv tau ces yus txhob muab pub tom tej, yus nqa los rau yus poj niam, poj niam yeej paub yeej to taub zoo li xwb mas. Ua li na npawg na. Ces tam sim no wb los yuav mus, wb mus khi nyuj los ces tam sim no wb yuav mus tsev ces koj mam ho mus npawg, sib ntsib tuaj tsham wb na npawg. Muaj xov tooj muaj lub no es lawm thiab mas txhob tso wb tseg. Ces ob niag npawg ntawd mus ob tug zoo ntawd tod xwb na, tus peb kawm kawm ntawd ua ke thiab mus ua YouTube ke zoo li twb tsis txij yog sab cas tam sim no tseem mus nyuj pem roob xwb tsis tsim nyog. Cov npawg no, ntu no muaj nyiaj os yom. Hnyav kawg tsis tshua. Tau hnab hnyav es yom.